Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Leticia Kila ba Buletin Nukas Iban 7 Julai 2021. Batang Berita. Kepala Menteri Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Abang Openg nerima dua bengkah penuai basa ba opis iya di Wisma Bapa Malaysia Petra Jaya sehari tu tadi. Penemuai basa keterubah datai ari Direktor Yayasan Sarawak ke baru, Mersal Abang Rosli, ke udah berengkah gawa kenyau 1 Julai tu tadi. Nangkan ke nya Kepala Menteri nerima penemuai basa ari Direktor Opis Pengerai Negeri Sarawak ke baru, Datuk Doktor Mohamed Sapian Mohamed. Datuk Doktor Mohamed Sapian maya dirandau madah sekeda ari randau maya nya bekaul enggau isu pandemik COVID-19. Dan sedikit sebanyak kita juga berbincang apa ni tentang apa yang apa kita akan buat dan sedang buat untuk pastikan bahawa untuk masa ini fokus kita adalah COVID dan imunisasi. So Datuk Patinggi juga banyak memberikan pandangan yang sangat apa ni baguslah bagi saya untuk kami menjadikan panduan untuk menambahkan lagi apa ni kita punya dari segi penyampaian perkhidmatan untuk rakyat Sarawak, insya-Allah. Dan apa ni saya yakinlah apa ni target kita untuk COVID, untuk apa ni vaksin kita akan capai apa ni saya ingat pada akhir bulan Ogos Sarawak akan apa ni mencapai apa ni apa yang kita telah sasarkan lah. Belak nyempulang penataya maya tu ianya Sapit Direktor Opis Pengerai Negeri Sarawak Pengerai Mensia Mayuh Dr. Rosemawati Arifin. Berita nangkan ketu. Komiti Raban Khas Imunisasi COVID-19 CITF Sarawak ngagak pemutus ngemendar ke company ke bisi lebih 1,500 ikut pengerja pengawak ngenatai ke peminta numbuh kepalan merik vaksin industri PPV-IN nengah Upis Menteri Dagang Antarabangsa enggau Industri Terminal Industri enggau Pemansang Orang Dagang Mintred bersektor kilang. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, company kemit agi tau ke kurang ari 1,500 ikut pengerja pengawak, ulih berkongsi ke peminta numbuh ke PPV-IN bersesebengkah endur bakal bangunan universiti tau kepalan berbeli barang. Sehingga kini, a total of 236 companies have been registered and they expressed their interest with our ministry, Mentrade, to participate in the PPVIN, Pusat Pemberian Vaksin Industri. For the manufacturing sector, involving a total of 43,050 employees. Berjakut maya aum media ber PPV in The Spring Kuching sehari tu tadi, Dato' Amar Awang Tengah Madah nakak 6 Julai 2021 bisik 24,469 pengerja pengawak bersektor kilang udah beri vaksin COVID-19 dos keterubah. Nambah kerja ku ia, ia madah berengkah sehari tu 5,478 ikut ari sektornya di pelabak ke dekat diberi vaksin ber 5 bengkah endur, ianya di The Spring Mall Kuching, Maidin Vista Tungku, Imat Ria Miri, Miriport enggau Taan Plywood Sendirian Berhad. Kelimpah harinya ku ia CITF Sarawak ampai lama tu tadi udah ngemendar ke pengawak numbuh ketiga IT agi PPV in in situ di Bintulu, enggau Miri ianya di Xinyang Plywood Miri, Xinyang Plywood Bintulu enggau Sambling Plywood Bintulu lalu dipelabak ke dekat meri vaksin ngagai 5,776 ikut pengerja pengawak. Bab program di Lawas, Dato' Amar Awang Tengah madah Kepalan Servis Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB Dun Bukit Sari bisik numbuh ke Biro Pelajar dikena nyaup rakyat tik patut dibantu kelimpah nerangkan nama ke patut bisik dikena nyambung sekolah ngagai Palan Pelajar Tinggi IPT. Ku ia penumbuh biro nyak megak megai tanggung pengawak nyaup nembiak ke bisik ati nyambung pelajar berkawal enggau pengelandik bakal vocational tau ke Sentex. Kelimpah harinya, ia madah Biro Pelajar Palan PBB megak nyaup berbayar ke belanja nembiak belajar ngagai tikas ke tinggi agi. Ia berjakuk munyinya maya pengerami nyuak ke projek infrastruktur anggau nyuak ke pemberi laptop Biro Pelajar PBB Bukit Sari di Lawas kemari. Bak pengeraminya, Dato' Amar Awang Tengah ngelai pengawak nyuak ke 23 projek rakyat ngadu ke infrastruktur jahit ke Tegal Ampuh Bah enggau penyampau 3.2 juta ringgit serta nyuak ke cek geran projek MIT Menua Pesisir MRP. MRP tu disuak ke ngai Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK baka di Ayan Keto. Ia ti megak Kaban Kunsil Negeri Adun Bukit Sari madah ke Kepala Menteri Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari, Tun Datuk Abang Openg udah ngemendar ke agih belanja 3.2 juta ringgit ungkup 23 projek ngadu ke infrastruktur ke jahit ke Tegal Ampuh Bah anggau 1.7 juta ringgit dikena nyawab sidak ke ditinggang penusah ke Tegal Ampuh Bah empai lama tu tadi. Dulu harinya bab program bukai, Datuk Amar Awang Tengah megak bisi nyuak ke geran MRP ngagai beberapa itik JKKK di Jalai Punang ke diatur buat Rumah Persekutuan Perkumpulan Wanita Sarawak PPWS Kampung Sualai. JKKK kenerima geran MRP bakal di Ayan Ketuk. Kelimpah JKKK, gerannya megak bisi diberi ngagai gerempung Raban Nembiak Kampung Sualai enggau Surau Al-Kardawi Kampung Sualai. Kelimpah harinya, Datuk Amar Awang Tengah megak bisi ngabas PPV Balai Mensemayoh Sundar kena hari 1 tadi. Mayanya penataya disambut Pegawai Perkara Pengerai Pelilih Lawas Dr. Farida Nazahia lalu mendiang ke penerang berkaul enggau pengawak meri vaksin bak PPV-nya. PPV-nya dipadah ke oleh meri vaksin COVID-19 ngagai 400 ikut sehari. Udah beberapa hari dibuka, PPV-nya bisik nerima penatai 1,200 ikut mensia mayuh bertucuk vaksin COVID-19. Nangkan kenya Datuk Amar Awang Tengah nyuak ke pemeri buah enggau sayur ari peladang menua PPK Lawas kelimpah ai Irup pemeri ari Upis Pemadam Malaysia Japan Pelilih Lawas ngagai Raban Terabai Menua. Nampung isi berita, penyampau mensia maya di Sitak Dun Kakus ke berudah bertucuk vaksin COVID-19 dos keterubah dipelabak ke udah manggai 90%. Menteri Muda Berupis Kepala Menteri Undang-Undang Enggau Adat Bumi Putra Kemega Adun Kakus Datuk John Siki Tayai Madah, pemujur datai bertikasnya berpun ari pengawak perintah numbuh ke program outreach ungkup rakyat menua pesisir. Jadi ini berartinya kuasaan kita terutamanya Dun 60 Kakus, saya rasa untuk dos pertamanya ada sekarang ada lebih kurang mencapai ada 90% yang telah diberi vaksin. Ini adalah satu pencapaian saya rasa sangat baik, terutamanya untuk kawasan di luar bandar. Jakuk ngagai ukas udah ke ngabas pengawak meri vaksin bak PPV di klinik pengerai Bukut, Mukah hari 1 tu tadi, ia megak ngansak perintah besar nambah ke pemayuh penyampau dos di Anjung ngagai Sarawak. Nampung jakuk ia madah servis lutur terbaik megak bisik dikena ngelawak rakyat jauh di ulu sungai sitaknya sebedau tu. Dan sebagai contohnya untuk kawasan kita Dun 60 Kakus, ini adalah mungkin yang pusat ini adalah satunya pusat terakhir yang beroperasi untuk penggunaan masyarakat di luar bandar. Jadi seperti di Tatau, di Arif sudah pun diadakan di SK Bukit Arif pada beberapa minggu yang lepas untuk vaksin, untuk memberi dos pertama. Jadi di Tatau sana sampai ke Takan semalam datakan kawasan yang penghabisan yang terakhir di Ulu Tatau sana pun telah diberi vaksin penduduk di sana. Begitu juga di Ulu Kakus sana, kadang yang beberapa hari yang lepas mereka menggunakan doktor udara untuk sampai ke sana ke kawasan yang terpencil. Kelimpah harinya Residen Sitak Mukah tim megak Chairperson Komiti Penyangga Penusah Sitak Mukah, Hamdiah Bakir madah ke 60% peranak sitaknya udah mujur bertucuk vaksin dos keterubah, lalu 16.72% dos kedua. Untuk keseluruhannya di Mukah pada hingga rekod semalam, bagi populasi keseluruhan sebanyak 94. 4,621 daripada data perangkaan didapati bahawa seramai 60% sudah pun diberi vaksin untuk dos pertama dan 16.72% untuk dos kedua. Bak perkara berkawal bisi 520 ikut mensia mayuh bak Jalai Bukut udah datai bertucuk vaksin bak PPV Outreach Klinik Pengerai Bukut nyentuk hari 1 tu tadi. Pengulu Richard Empaling Beji maya dirandau UKAS ngarap ke sidak semenua kebukai belak merik kerjasama ngagai pengawal perintah ti dekat nentu ke semua rakyat nerima vaksin COVID-19 magang. Kita pasal buat program bercucuk tu anang irau, anang takut, anang rawan. Vaksin tu segi mana ke penjaga kena ngelindung penyakit COVID-19 tu ngambil ia oleh kita itu nak kena gasak penyakit ke kadatai itu bak menua kita. Jadi kita yang nak takut baka aku udah bisi vaksin ke dua udah habis. Nyale kita ku mai kita kerjasama bala tu rumah ngerah miak ya mesti ke bercucuk vaksin tu. Ngambil ke oleh nyeliah ke penyakit COVID-19 tu entah bak menua kita. Tuai rumah Kilan Puak maya tu belak sepenemu ngansak bala bukai anang ndak bertucuk vaksin. Anang nyakal anang ngai ke pasal bejek vaksin tu utai mana datu perintah ngasuh kita bisi pengering tubuh ngasuh kita nyamai berjalan kin kia. Jadi aku ngarap ke baka kami serumah kita medak tau ke contoh rumah aku semua udah habis 100%, kami bisi 60 lebih ikut. Nya aku ngarap ke barang ke bedau anang tinggal anang ngai anang semua kita ambil kita itu udah habis megang-megang kawasan untuk kita berapa nyamai berjalai ngagai pengendiri ngagai pasar ngagai kini-kini tungak lah ukai ngumbai kita itu tadi tu udah jek bisin ndak tahu ndak kena ukai pihak ngarap ke kita itu udah bejek tubuh bisik kuat bisik kering melawan penyakit COVID ke bakal kereta. Berita di Bintangor. Kaban Parlimen Tanjung Manis Insinyur Yusof Abdul Wahab madah kediri dekat berandau enggau adun berunding ke cara mutar ke penanggul ke bisik nyadi nuntung rakyat berkampung Bintangor. Ku ia perkaranya megak dekat dirandau bergulai enggau agensi enggau upis perintah berkawal ngambil ke teulih ke cara mutar penanggul rakyat dia. Ia berjakut menyinya udah ke ngabas pendiau rakyat di Kampung Bintangor serta medak penanggul rakyat lebih agi bakal berjalai, parit serta penusah tanah tusur hari 1 tadi. Genturung pendiau ke dilawak ia maya tu ianya Kampung Abang Ali, Kampung Gelam enggau Kampung Abang Amin. Agi berita di Bintangor. Peranak rumah Banggi di Skimbi Meradong nerima berita gagal udah ke perintah negeri ngungkup ke agi belanja RM240,770 dikena ngemana ke jalai besai ngelawak rumah sida. Adun Meradong Datuk Ding Kuong Hing madah, enggaunya rakyat dia baduk agi nengah jalai belubang anti projeknya udah tembu ila. Maya ngabas projek kena hari 1 tadi, Kok Datuk Ding, projeknya digagak laban dekat ngadu ke jalai 900 meter pemanjai dia. Dulu hari tu, ia megak bisik ngabas PPV Balai Mensia Mayuh Bintangor. Mayanya bisik 300 ikut agi peranak pelilih Meradong datai bertucuk vaksin dos keterubah, lalu 300 kebukai nerima dos kedua. Datuk Ding minta sidak ke bedau bertucuk vaksin endak laun madah ngagai tuai rumah sidak. Berita nangkan ketuk. Siti agi endur ti ditemu tahu bendar alai kes positif COVID-19 berampit, ianya bak PPR Bandarian Park, dia tu udah digagak ke program outreach merik vaksin COVID-19. Pegawai Perkara Pengeresi Tak Bintulu Dr. Melvin Chung Sien Liang nerang, sebenar programnya diperjalai ke Raban Upis Menteri Pengerai Malaysia KKM, bersawab enggau Upis Pelilih Bintulu dulu agi nyidik bagi siapa sidak dia ke bedau bertucuk vaksin. Beberapa hari yang lepas kita telah buat bancian tersebut, kita telah identify terdapat lebih kurang 1,000 orang penduduk di sana yang belum menerima satu dos vaksin. So kita akan cuba sedaya upaya untuk habiskan lebih kurang 1,000 dos dekat sana pada satu hari saja. Iya bejaku munyi nya maya ke ngabas program outreach vaccination di PPR Bandaraya Park kena hari Satu tadi. Iya mega madah program nya semina dipejalai ke sehari aja ari 8 pagi nyentuk 5 lemai. Jika kita dapat habis, maksudnya di kawasan PPR Bandaraya tu semua orang yang dapat vaksin tu adalah kalau jika selepas hari ini iaitu 100% lah. Naka tu dulu Buletin Ungkas Iban begulai ngaku Leticia Kila ngau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipedak nengah semua laman media Ukas sengkau ba portal ukas.sarawak.gov.my tentu ke kita subscribe Ukas channel di YouTube. Dikena ngujung ke Buletin Lemai tu madah ke Majlis Islam Sarawak, Raban Pengarap Islam enggau Raban Korporat di Sarawak besaup dekat nyuak ke pemeri 1 juta ringgit ngagai turu pengelikun Palestin nengah Opis Pemansang Islam Malaysia JAKIM. Enggau nya pengawak nyuak ke pemeri tu dekat diatur pegila 8 Julai 2021 nengah cara online ba Persada Majma Tuanku Abdul Alim Muazzam Shah, Kompleks Islam Sarawak, enggau ba tingkat 10 Opis YB Menteri di JPM HEA Blok A, Kompleks Islam Putrajaya.